Feria quinta, infra hebdomadam tertiam, in quadragesima. Salvete, fratres, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore, erat Iesus e demonium, et illud erat mutum, et factum est, cum demonium exiiset, Locutus est mutus, et admirates un turbe, quidam autem ex eis dixerunt, in beel sebul principe demoniorum eici demonia, et ali tentantes signum de celo querevant aveo. Ipse autem, siens cogitationes eorum dixideis, omne regnum in se ipsum divisum desolatur, et domus supra domum cadit, Si autem et satanas in se ipsum divisus est, quomodo stavit regnum ipsius, quia dicitis in veelsevul eicere me demonia? Si autem ego in veelsevul eicio demonia, fili vestri, in quo eicunt, idio ipse judices vestri erunt, porros in digito Dei eicio demonia, profecto pervenit in vos regnum Dei. Cum fortis armatus custodit atrium suum, in pace sunt ea posidet, si autem forcior illo superveniens vicerit eum, universa arma eius auferet, in cuibus confidebat, et spolia eius distribuet. Qui non est mecum, adversum me est, et qui non colligit mecum, dispergit. Verbum Domini En aquel tiempo Jesús estaba echando un demonio que era mudo y apenas salió el demonio habló el mudo. La multitud se quedó admirada, pero algunos de ellos dijeron: "Si echa los demonios es por arte de Belcebú, el príncipe de los demonios. Otros para ponerlo a prueba le pedían un signo en el cielo. Él leyendo sus pensamientos les dijo: todo reino en guerra civil va a la ruina y se derrumba casa tras casa. Si también Satanás está en guerra civil, ¿cómo mantendrá su reino? Vosotros decís que yo echo los demonios con el poder de Belcebú. Y si yo echo los demonios con el poder de Belcebú, vuestros hijos por arte de quién los echan. Por eso ellos mismos serán vuestros jueces. Pero si yo echo los demonios con el dedo de Dios, entonces es que el reino de Dios ha llegado a vosotros. Cuando un hombre fuerte y bien armado guarda su palacio, sus bienes están seguros. Pero si otro más fuerte lo asalta y lo vence, le quita las armas de que se fiaba y reparte el botín. El que no está conmigo está contra mí. El que no recoge conmigo desparrama. Palabra del Señor. Kai en egbalon daimonion, kai auto en kofon. Egeneto de tu daimoniu excelfontos, el ales en jokofos, kai ezaumas an hoi ohloi, tines de exauton eipon. En beel se ton daimonion, egbaleita daimonia heteroide peiratzon te semeion ex uranu et cetun para autu. autos de e dos auton ta dianoemata eipen autois pasa basileia auten diameris ceisa, eremutei kai oikos epi oikon piptei eide kai hosatanas auton diameriste posta ta cese ta ihe autou hoti legete en be el in me ta daimonia eide ego en be el segul ek ta daimonia hoi hui oi himon en tini ek autoi himon kritai esontai eide en dactylo theu ego ekbalo valo ta daimonia Ara έφτασεν ευχημάς και ε βασιλέγια του Θεού. Όταν ο χω Ισχυρός καθοπλισμένος φυλάσε τεν χεαυτού αυλέν, αουλέν, αιρένες στην τα αχυπάρχοντα αυτού. Επάν δε Ισχυρότερος αυτού επελθόν νικές αυτών, τεν πανοπλίαν αυτού αίρεοι, εφ' χε καί τα σκύλα αυτού Διαδίδωσιν, χωμέ ον μετεμού κατεμού εστίν, καὶ χωμέ συνάγων μετεμού σκορπίτσεη. Χωλόγος του Κυρίου. Δόμινους βοβίσκων. Βενεδίκατ βος ομνύποτες Δέους, Πάτερ ετ φίλιους ετ σπίριτου σάγκτους, άμεν.